Ajde sad, brat moj, ajde, molim te da uspijem, ajde, ajde polako, ajde, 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 ajde. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Bratine moje, znači, ajde ovako sad, svi lajkujte ovaj video i svi koji se niste pretplatili na ovaj kanal, odmah tu radite, jer zašto da ne. Također, ona dobro poznata priča, zapratite me na Instagramu, @sonejovanovic, kako biste dobili možda pozdrav u sljedećem klipu. Danas igramo Pogodi rupu challenge u Fortniteu, kao što vidite, ovdje piše 50N3, ko je pravi ovu mapu, da li su to ti Šone? Ne, nije Šone, ovo je Impe je odlučio da me izazove tako što će mi napraviti mapu i sinek, tako što razumiješ, mi je rekao, Šone, ukoliko uspiješ da pređeš mapu, brat moj, snimi, a ukoliko ne uspiješ, razumiješ, snimi opet, tako da ja sam odlučio da snimam, jer ono, bože moj, rekao mi je da je mapa jako zanimljiva i rekao mi je da se potrudim, razumiješ, pošto nije baš toliko jednostavna. E sad, on je meni objasnio da je ovo iz onih Minecraft mini igre, onaj Gravity, ja mislim da je to bilo na Hive ili Hypixel, ono, kad ti ovako moraš da skačeš, razumiješ, i da nađeš ovaj kao checkpoint, i da, nemoj uspjeti jebenuti mamu, pa ja držim, a on ide desno, znači, ja držim da on meni ide lijevo, on ide desno, jebuti se, family, ajmo ponovo, ne vezi, ovo je prvi level, ali ja vjerujem da će ja ovo prijeći, samo sekundica, opala, opala, to je to, to je to. Pa nemoj me lagat, jebem ti futbal igricu, ljudi moji, ba šta se ovo dešava? Pa šta se ovo dešava? Pa jeste vi vidjeli? Pa ja nisam udario uopšte u blok, znači uopšte nisam udario u blok. Ne vezi, ne vezi, sad ćemo da uspijemo, sad ćemo da uspijemo. Hop! Ova igrica laže i to dobro, dobro laže iz razloga tog što ja uopšte ne udarim u blok. Znači ja ne skočim ovako na blok, razumiješ, nego... Prođim kraj njega, ali jebom mamu svoju, on meni umri, šta ti je, koji pičke materni, ajmo dalje, ne vezi, nećemo psovati, viči family friendly, nešto i tu, šalim se, naravno nismo, znači, ajde sad, sad ako ne uspijem, ranicu se, 100% sad uspijevam, hop, hop, ne, ne, oj, jebe, usruo sam se, brat moj, gdje je ovo checkpoint, jel ovo, nije ovo su baloni, daj, ba Impe, nemoj srpa, gdje sad treba, šta je ovo ovdje, oho, oho, da nije ovdje, nije, oho, znači još gore, da vidimo šta, kako, gdje, ko, što, zbog čega, nešto mi ova slika tamna, aman da je noć pala na, nemoj srat zatvoreno napolj, jao, hajde, aj, polako, evo ga, checkpoint, hajde, aj, dobar, to je tu, znači, sine, ko je već drugi level, dobar, nećemo da čitujemo, tako da ću isključiti, bacit ću ove balone, ne trebaju me, razumiješ, ovdje je kao neki level 2 i to vid levela, feste jebu, vjerujem, ovo ćemo lagano prijeći, e sad, ono što želim vas da pitam jeste da, da li želite vi da pravite mape za mene i za Impeta, ovako neki parkour mape, ovi neke zajebancije i to, i naravno da ih mi snimamo. Ako to želite, pišite mi dole u komentarima, jer ono, opet, zašto da ne, smorio sam više sa ovo, zašto da ne, ajmo sad polako da vidimo šta se ovdje dešava, hop, hop, Impe, brate, ovo ne ispreć, hljeb, znači, a kamoli ja, jesi normalan, šta je s tobom, kako si ti meni ovu mapu napravio, čovječ, šta se ovo dešava, ljudi moji, ba, pa jesam, šta je ovo, jesam na čorav ili ne vidim, šta se ovdje, oj, ne, jao, jeboli te, fest, pa ovo nisam ni vidio, pa daj, bala, nemoj me strat, šta, ovu pičku materni. I sinek moj, ono što sam ja sad provalio je da sam ja stavio vrijeme na 20 minuta i startovao sam ovu igru, što je mnogo loše, brat moj, ne vjerujem ja da ću ovo uspjeti prije za 20 minuta, ali vidit ćemo o tom potom. Ne, okreći se, jebem li ti pičku materno, znam da je u Minecraftci morao ono da rotiraš miš 360 stepeni kako bi prošao. A ne možeš ti, jebo te fest, pa nije ti ovo Minecraft majmune, nije ti ovo Minecraft, ovo ti je Fortnite konju, hajde, pa jebem ti, ma, neću ljudi, slušajte, znate, znam ja da vi volite kad se što ne iznervira, ali ja se ni sekunde nisam iznervirao, zapamte što sam vam rekao, ajde sad, brat moj, ajde, molim te da uspijem, hajde polako, hajde. Aj, jebem li ti mamicu, jeboli ti se mater, pa držim te lijevo, idi lijevo, jebote, futbal i igrica i Fortnite, idi u pičku svoj. Ajde sad polako, ajde, mamu ti jebem, pa ne, de tamo, konju, alu. A sunce ti jebem u pičku, pa ovo ako je, oj, pa ovo ako je level 2, šta je level 3, jebem ti mrvu, pa šta se ovo de...
Pa stani, ba, nemoj me zajebavati, ajde sad. Ajde sad, smir se šone majmune, ajde, ajde polako. Ajde, dobro, dobro, dobro. To, bože, naivicu, ovo je bilo, znači, sine, šta sekunda, ma... Polako sad, polako, ajde, to, legendo. Šta je sad ovo, kakve su ovo zavrzlame? Šta se ovdje zbiva, šta se ovdje dešava, šta je ovo mrvate jebla? Aha, aj bože moj, znači imamo neka dva puta, sad ćemo vidjeti kakav je ovaj. Hop, i jaj, kroz ovaj ne možeš ni prući, ne, kroz ovaj sam možeš skočiti. A znači da prođeš nema teorije, ne vezi, znači begi, biram ovaj sad drugi put, nadam se da ću uspjeti, da vidimo kakva je ovdje priča. Aha, ohoho. Ne biram ništa, jebote Fespa, jel moguće ovo? Šta se ljudi moji ovdje dešava? Šta se ovdje dešava? Ja mislim da treći put pokušavam ovo, znači ovdje na ovom levelu, tako da treća sreća. O, dobar, to legendo, to kralju, hashtag Šone Pro u komentarima, znači slobodno pišite, ide begi srce na komentari, tu, da uzmemo fino balone, ba da, idemo na četvrti level begi, znači idemo preći tu, idemo izdominirat tu, idemo, razumiješ, ne znam ja gdje idemo, znači, ali, ajde, polako siđ, ne, ofulat, jebem ni ti, neću psovat, jevo te, stan sa, isključi, hajde, to legino, bravo, uzmi checkpoint budaletno, nemoj da moram ponovo onaj level rad. Jebim ti sunce u pičko, ovo je četvrti level. E, ovdje sam ga najebo, ovdje, aha, vidim gdje se može proći, to je to, op, sljebe ibo, pa nemoj me sret. Pa nemoguće ovo odrati, ljud moj, ako ja moram skočiti kroz ovu rupu, Da bi došlo do onog bouncera, ja bih rekao da je to nemoguće. Sad ćemo provati, još jednom, nemoj mi to raditi, jebem ni ti. Joj, bože, ljudi, izvinite što ja malo ređujem to, mislim, ono, i što psujem, razumiješ, ali šta da se radi, takva je siću, kad igraš ovi mape, moraš se malo nervira, polako, ma to legendo, šta ne može, bolo, šta, joj, sad bi udario ruku mostu, ali neću, idemo dalje, oho, aman da ne idemo, aman da je to, sve što stiče ove mape, tako da, bratine moje, da vidimo još jednom, da idemo malo gor izvan, da vidimo na šta ovo sve liči, o majko, moja mila, pa ja ne znam, izaći s ovim balonima, hajde budalo, hajde jeboti se, to, bravo legend. Impe, brat je napravio jako zanimljivu mapu i sviđam se, hvala vam mnogo za ovo, brat moj. Pišite mi dole u komentarima da li želite da ja njemu napravim ovako neku sličnu mapu i da on ovo snimi za vas, znači da vi vidite sinek šta ćeš one to pripremiti za njeg. Znači, bukvalno, Impe i ja izazivamo jedan drugog na challenge u Fortniteu. Tako da, brat moj, moja braća... Iskreno se nadam da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, lajkujte ga, šerujte ga, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Šoneta.